Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya English Club. Añí Shafiqul Islam. Onorar muúntu aijja eggúa bicí zoruri video loiyóre házir óiyi. E video olla bóliyóre bout báiyainde Bangladecóttun, Amerikattun, oinno oinno mikkáttun asé request goijjé. Ki video hén hoitó sailé, hás gorí añárar maincóttu dhoilla bodhoilla biyaram ókkol ór kemfor mazé, ítara dhaktororé buzái nofarér, biyaramor nam no aiyé dé hétolla, otóba Amerikar mazé zará giyé dé asé, hítara dhaktororé buzái nofarér, héçe English hoó forer, Englishor mazé hon biyaramoré ki hoó hoi nofaré. Toi zettar mazé becá bicí request ókkol aiyér, toi añí de asé ekdin giya goillám de ki, decide goillám de Allaye banabaile añí eggúa video banaiyum, zibá loi niki hár ekzonottú faida óibo. Toi ze báiyainde video ibáre lob faiba, hámaha, hámaha hár ekzone de asé añí share gorí diba bóli acá gorír. Fottí ekzone hom az hom 100, 100 maincóre de asé share gorí diyonnan onorar uore zimmadari. Hom az hom 100 zon maincóre hámaha share gorí diya foribó fottí ekzonottún. Onorar zimmadari zodi hañdor uottú lamai felto mone hoó de gile, hotáre bicí lamba no baráiyore añí cúru gorír. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah taalaye añáráre hár ekzonoré biyaramottú basai rakók, dhoóñr dhoóñr biyaramor nam lowa zaibo éçe. Toi onorá de asé Allah taalattú dua magiba, beggúnoré biyaramottú de asé Allah taalaye hefazot rake fán. Añáre óite loiyóre onoráre, onorár fura familyre Allah taalaye hefazot rakók. Amin. Tóile añí cúru gorír. Bade asé vertigo. Vertigo mani matá gúrani, abar dizziness eggúa asé, D I double Z, dizziness, N E double S, dizziness, endilla fallaiba, dizziness mani matá gúranire hoó de, vertigo. Bade stool, stool mani fehanare hoó de, bazu time mazé iyanoro zorurot, mani test goríbolla. Endilla epidemic disease. Epidemic disease mani óilde waba biyaram. Maincé añárar ikká aba biyarame no hoó. Ek farar mazé ailé manúic dáiyoré bazu thaimor mazé ar mikká zagói dhoore, faijjati agagurattú ói zagói ibá. Allaye beggúnoré hefazot rakók. Yar agottí eggúa endilla Ebola virus hoiyóre eggúa Afrikar mazé óil. Hítarallá de asé mani treatment diyé de otóba hítarallá hána faní foóñsai de dón, gar agagura de asé héndilla gloves ókkol, iya ókkol fiñdí baade helicopter loiyóre uottú féla foijjé, dháke zai no fare de biyaram fara de. Héndilla hótora biyaram, morilé gañr yad no táke. Mani hospitalor mazé nurse otóba de asé doctor ókkol dón sai no fare de héndilla héen fara biyaram, Ebola virus buli hoó, bicí hótora. Allah taalaye beggúnoré hefazot rakók hínottún. Baade asé héndilla blood dysentery. Blood dysentery buli hoó de, ói lou háta, lou hátare ki buli hoó? Blood dysentery. Baade asé héndilla disease, biyaramoré hoó de. Disease, biyaram. Patient, biyaramma. Mane patient mane ki? Biyarammare hoó de. Baade héndilla colic pain, colic pain hoó de asé fedor, fed hoóranire colic pain hén hoibo. Baade asé héndilla cold, cold mane de asé thándire buli hoó de. Baade measles, measles buli hoó de luti uçé de, gura hondite uçé luti uçé de ibáre measles hén hoibo. Tóile acá gorí de asé onorá buzí faijjó, hár ekzone video ibáre hámaha, hámaha, hámaha share goríba. Bicí duk gorí tuaiyóre héndilla Rohingya hotá bouz mikkátte de asé tuai taiyóre mani de asé hoilam, onorá hámaha hom az hom 100 zonoré óile share goríba, incá Allahu taala. Ibár zoriya bout faida faiba de héndilla añí acá gorír. Subscribe goró añár Rohingya English Club YouTube channel ore, ar bell icon ore sibite no foraiyó. Fúañti fúañti like goríba, share goríba, ar comment goríba. Tóile like, share, comment otóba subscribe gorí rakó de gile onor laf ki hén hoilé, YouTube or mazé hár 1 minitor mazé 300 góntar uore video upload ó. Tóile one eduggún zamilar bútore, eduggún lak lak kuthi kuthi videor bútore añáre keéngorí tuai faiba? Hétolla ze ebbar subscribe gorí rakíle, tóile mani fottíkbar de asé onor héçe automatically foóñsibo. Yían olla hoódde ki, onore subscribe gorí rakíyo Rohingya English Club ore. Mani Rohingya English Club hoóde ibá uggúa YouTube or channel, ibáre onora subscribe, lal button asé de ibáre de asé ki gorí rakó, sibi do, ekbar diba de, zindigir mazé.